Ani akining akong balak. Balak na naguluhan, bibingka nga init-init. Sa una natong panagkita, wa ko nahimutang. Sa sigig huna-huna, mura na kog mabuang. Labi na katong ako akang gitutukan. Kikilig yun ko kay imuha kong gipahiuman. Ug unya ni hinay-hinay ko og paduol. Murag yung kog manok nga gustong mo syapol. Nagsulob pa kag mubo nga purol. Sarap! Halos na lang makita ang imong gabukol. Sa dihang ako akang giila-ila, mura kog natulala sa imong kagwapa. Napay nga apil nga perting dinduta. Lami kay paakon kay perting pulaha. Pagkahuman, imuha kong gidala sa ngit-ngit. Sus Mariosep! Kay imuha kong pakanon o bibingka nga init-init. Apan sa imong pagpanghagad, dako gyud ang akong pagbalibad. Kaysa imong pagbilangkan, nanimahong buwan.